IHRC, KADB, Civil Liberties Department atumta arni hot hepin pen choche junje mate indefinite hunger strike ni krepli kechok arni kachasong adimalong kahumri dam ahut ningduk chepaklang. International Human Rights Council, Karbi Anglong District Board, Civil Liberties Department adilong atum ahin penta. West Karbi Anglong, Kopili constituency angkang Thilangpi mate Kherunia Hawaralong, UP Bihar pen kewang inglong akai kalidet. Non-tribal akai atum PGR VGR along lialong aron re pen kedo thit atumaphan Supreme Court order aron ateng pen prabjin pen tharle serak nangji mate eviction serak nangji pura kedamtang ajak ding plui apor hot pen lo charlia song mate case e pen danglok hamphang asong pregjam opposition party la pen ki ongdung akar biara datum chingrum pet thorpak nang chesong dat apita Karbianglong Autonomous Council kachari team Karbianglong atum bangso PGR VGR along aron repen kedua tumaphan pini arni anta katharle ledet ajo pranmui setami chipidaji bonta Karbianglong along le phelang jogwan nangji jeraikom thip nangji pura karbi tangte karbi pu athe pi pen karbia khaila pen Karbialong ri kachinghon khai anok bepo anok bepimar atum aning cherot dut pen arni hot hepin choche junje mate indefinite hunger strike kachesong matijong achiklo ni phain koi surihni ra inkoi ra pho arni anke ni krepli an plengtanglo lasi International Human Rights Council East West Karbianglong District Board Civil Liberties Department aham thangatum lethot seta karbi tangte karbi pu ajoine kachesong along klam ading along Kumri damsi PGR VGR aputhak arni hot hepin pen choche junje mate indefinite hunger strike kachesong anok bepo anok bepi atum lapuson kachesong nang ko ajok International Human Rights Council Karbianglong District Board Civil Liberties Department atumahin penta kachesong anok bepo mar anok bepi mar atumaphan aning kapathetika alam the lapen kachesong anok be nok bepo lapen nok bepi alam thele arju iksena manja pen dili phanse kheruni pen rensing teron news fast Karbianglong tapi kedamtang 16-17 aning kan ben sud laso kachesong claim bon momlo tapi non apit anbang ke litum laso alu ha hoja division tenta hang a problem avelo daki man angtum claim ponang ji asayan ke claim pon unlu pudak la council of handal nang pole lo la sudah nampol dia fit aku council long siam sarap hancing tinggi jathan ben sialang li phone request pen alang non sing wailo nikre for farman pilo dan nikre for farman pide rakhiran ta ni tuma phong damlo mentu claim po mapu la si hola sud bangke police department tumta personal lang pulo hajat pulo lapanang lang lapenha drone survey nang lang puan matsi pinyarnian apor padambo asnitum apong kami dampiglo siam salongta apin ke klem ponji ang ring thekpon long le sonsi thekpon long ako dakke konani pene stay order pen pul kali lake completely lake government long le lake irrigation department along le lake litum long kaddo ko data survey ta dola pasi halaso along ke lak litum foreigners ek ateng pen dakla foreigners atum madopik pasi lahai tumhan ke jasmet dak long le ke irrigation along le lu profit samet dak water idea dola Lasilah dak lok si more than 2000 plus armung do. Lasilah hai apot komentu si pacok po malah siam bangke la bangke klaim pon vek nang populo. Aku jong si klaim pon pe prote la ke mo ke bang ni bangke. Ni tum benda me peneson bangke klaim pon nang kok po. La bangke siam bu pitong kamat halone drama lone ma drama kali lone ma tinon election ke bang po pothan tong vote bank aphan tong ka selam lone nang jok lable detna putong. Kami dak isilam isini jong dam un sung dam un notice period of feedback isia party do HSDF Rajan Timung pensi ke Japan lo halaso notice pidang dia feed drone survey we prang lo alang di hodak penang ana akiche ki be khelong wang pensi ni tuman mo vote nang pino ni tum eviction baklan pidet po alam the labang gening jelong we kasi lasona karbi ke hotur kusi matha wek ning anu tina karbi da ason tu mane political party poli hotur si hok wek ning ason tu man ke So means ladat phisbang ke drone survey nang lang kusi pulo laso drone survey apandan litum SP long report nang lo muthe song atum hangi disclose un ipusi SP pen dalam ning je kasi non ke bang jerni bang ke siam han ni tum chetong pen si alang kupi ke claim haima hai hima la solamang ke arjupon pamepo
Biar bang subjudice soto. Ta biring kai po pugalang tum se tender call council ban kuti phoso se tender call ke pini polo bili to hala ke to subjudice so hem bang tharle le to. Te biring kai po pugala sai ka tiki anal along le jong si biring kai pe dobre bang methan si kat rugi. PGR longke karbiang longke trading license mane beha bepar ke claim hajong se license any pulet longle pata jong se avi pulet trading license longle. Ende pini PGR long kedo numke pini in not bakal longle pata ke velo pulet pini trading license polo in pan propen business pakte mongte kat edi methang si bukulia longson claim pini bor lang fer longke pini dak chiri suri ke thom so se soil conservation long le hala data angkang pi bihari sipap lang de dak se han sok sang nok tiki lo data hala data tharli noy bukulia long enda nikre pho eviction notice pe lo ke non mal claim that unhala claim noy lasi lapen longle pata alang lidum bang pulo 1950 ana fit ke longle pata bang pipe dadi sipunde pur thimi ke mang tie polo longle pata paro kon tipon bom lang ke pota cancel noy lasi longle pata review claim noy trading license review claim noy lapenan parta ke long ker an ma non por eviction ke claim an ke council ben pin ke claim hoy lasi hala so ke claim ang thek rat pen ili pen la so kache songale tum bang sir keple kache songale lak phokar bisi kache song opot lakar ratang bong ka chingki pen jong se che kroy lo pone kache song ton po kali polo tang la ka surier mong sila kache song pon po hala